E khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa jooh ya sñiawsuk u ap ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Tæ ne ka sngi, ki khubor wa kwah o pynsñiaw cha phi, wa chah kidnap, wei chah pynyap u Sachin ha u lok yong o, dep tæ thang ki ya ka met yong o kam uwi na kiwa yap kjut COVID-19. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sñiawbha ya subscribe ya u new channel wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor, wei leh u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Uwi na ki khynnah khynroo, uwa 25 snem i rta, uwa tip pyrtuit kam u Sachin Chauhan, uwa da chah kidnap, wei da chah pynyap u ha ki lok wa maya yong o, wa ha ki soo ngut. Wei da thang ki ya ka met yap yong o, kam uwa yap kjut COVID-19, ha Uttar Pradesh, Agra. U Sachin da chah kidnap u pyn ha u lok yong o, yow dawa ne demand poisa, 2 crore tyngka na u pa yong u Sachin. Kat how yoo da pynyap ki ya o. Ya ka met yap yong o, da thang ki ya ka ha Balkeshwar Ghat, ha thaw thang bru wa yap, deiwa ong kiwa yap o na ka kjut COVID-19. U Sachin toh u khon samen chynrang yong u Suresh Chauhan, u malik ka dukan booh thah, ne ka cold storage, wa booh ki kam ki dakha, ki doh, ki jhur, wa ki soh, yow lait ki u pyut, ne yow lait ki u sih. Tæ da chah kidnap u ha katu ka sngi 21 tarik yong uni u bnai wa ynru, wei da chah pynyap u leh pyn ha ka jooh hi ka sngi heipor miet. Kiwa na yung na sem yong o da leh ki da ka missing complaint, da khana ki cha ki police wa wiar o na yung. Tæ da ya leh ki police u trace ne thooh ya o, tangwa ym tip ki police cheiwon em u kat wa ym ye ki u trace ya o. Ki Special Task Force da yoh jingtip ki khajiak ha katu ka miet Sunday, hadien wa da kem ki ya san ngut ki bru wa kynthup ya u lok wa ya jooh ya jan yong o, u Harsh Chauhan, u khon yong u para wa krehlang u pa yong u Sachin, wei da phla ki leh wa kiwa em kti wow pynyap ya u Sachin. Ya kitæ ki bru kiwa kem ki, da tip pyrtuit ya ki kam u Sachin Ashwani, uwa 32 snem i rta, u Happy Khanna, uwa 35 snem i rta, u Manoj Bansal, uwa 30 snem i rta, u Rinku, uwa 25 snem i rta, wa u Harsh Chauhan, uwa 24 snem i rta. Katkam wa ong ki police, u Sachin wa u lok yong o u Harsh, da jooh ya lai bha ki man i por cha ka sport club yong u Ashwani ha Agra Dayal Bagh area. Utæ u Sachin da sdang o u yaman paralok wa u Ashwani, wei da sdang o u chim poisa dei ram na o. Kamtæ bait chim o, hadooh wa poi ka poisa 40 lak tyngka. Tæ da phah su u Ashwani ya katæ ka poisa, tang ym bien de o u su ya o. Tæ u Ashwani wa u Harsh da ya plan ki wow kidnap ya u Sachin, wei demand noh ne dawa noh da ka poisa 2 crore na u pa yong o. Tæ ha katu ka 21 tarik yong uni u bnai, da khut u Ashwani ya u Sachin u emlang wa ki ha kawi ka leh sñiawbha wa pynman ki ne ka Bose Party ha ka chnong Khashpur, heiwa da kidnap wei da pynyap ki ya o. U SSP u Muniraj Ji da ong u, yow lait ki police u chem tre ya ki, kitæ ki bru da thied ki da ka riam PPE na ka dukan dai dawai na Kamla Nagar, dep tæ ya sap ki. Tæ lai ki cha thaw thang bru wa yap, dep tæ phah thang ki ya ka met yap yong o, deiwa e ki dei wi wan i pyrtuit thok, tæ ong kiwa yap kjut COVID-19 u. Tæ kam mynstep ne, u payu arbei u Ashwani wa u lok yong o u Rinku da lai li chim ki ya ki chyieñ yong o, kiwa da dep pynlang ki hadien wa da dep ki u thang ya katæ ka met yap yong o. Tæ ya lai ki cha ka wah Yamuna, yow pynkai ya katæ ka chyieñ, wei leh u pynwiar syndon ya o, khnang wa yow lait ki police u chem tre yei tæ wa leh ki waroh. U STF Inspector, u Uday Pratap Singh, da ong o, wa da bakla kitæ ki bru wow e phone number, da toh e ki dei number u wa ha yung ha sem yong ki, ha katæ ka ghat, mut ka thaw thang bru wa yap. Hadien wa da dep thang ki ya ka met, da chim ki ya ka phone u Sachin, tæ da lai li booh ki cha Kanpur, yow lait ki police u chem tre yei tæ iwa leh ki waroh hi. Da ong chooh chooh ki police, wa u Manoj da mut o u phone cha u pa u Sachin, yow dawa ne demand poisa 2 crore tyngka, tangwa ym sñiaw nud wan o u leh kamtæ. Manda phone ka bei u Sachin ha ka phone yong o, da ong o ya kawa u Sachin thiah o, wei em ki ha Noida. Kamtæ kiwa ha yung ha sem yong u Sachin, da tieñ da syrsa ki, wei da mutdur ki leh wa em iyi re iyi chalyndet. Tæ da leh ki da ka case cha ki police, ha katu ka 22 tarik wa da dep yong uni u bnai, da ong ki police. Tæ kamwa man kattæ da kem ki ya ki, wei da ong ki leh wow pynchitom ya ki katkam ka aiñ. Katni sngi, ym hoi u chaniah tyrma hi e i ki ki bru, lane ym hoi u chaniah palat pood i ya ki, wat ki paralok hi leh, neibhah em ki bru wym em mynsiem wa bha ki, kamwa em phi, kamwa em o. Neitæ i daw, hap ya bichar bha i ya ka jingim yong i. Lada pait bha i katni sngi, i pynyap bru, man i kamwa pynyap syiar hi e, ym em dor de i mynsiem bru. Lada pait i ya kani ka khubor leh i jooh hi, kat da u bru mut ki u pynwiar hi e ya o. Tang kamwa jooh ong ki, i pap ym jooh re i, tæ da bakla ki u e dei number phone. Mei tæ wiar hi e u Sachin, khlem em wa yoo, khlem em wa tip. Tæ du kini donhi kwah u pynsñiaw cha phi ne ka sngi, e khublei ya phi waroh, sñiawbha ham ya malin u subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh i ki khubor. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.